បាទសួស្តីមិត្តអស់គ្នាស្វាគមន៍ជាថ្មីមកកាន់ Channel ខ្ញុំបាទក្នុងមេរៀននេះពាក់ព័ន្ធនឹង YouTube ហើយក៏ជាវីដេអូមេរៀនដែលអ្នកនរគ្នាចង់ដឹងបំផុតចំពោះអ្នកដែរលេង Sub for Sub អូខេសួរថាតើយើងគួរតែមើលវីដេអូប៉ុន្មាននាទីទើបចុច Subscribe អូខេតើ1នាទី Sub ជាប់ឬក៏2នាទី Sub ជាប់ឬក៏3នាទី Sub ជាប់ឬក៏ច្រើនជាងនឹងឬក៏គ្រាន់តែចូលភ្លាម Subscribe ភ្លាមតើវាជាប់អត់អូខេអ្នកភាគច្រើនអ្នកទាំងអស់គ្នាតែងតែមានក្តីបារម្ភជាមួយនឹងការផ្លាស់ប្ដូរ Sub for Sub ឬក៏ផ្លាស់ប្ដូរ Subscribe គ្នាទៅវិញទៅមកអូខេអ្នកខ្លះអ្នកថាគេអត់ចុចឬក៏មើល2នាទី3នាទីចុចអត់ជាប់ឬក៏ Subscribe អត់ជាប់តោះឥឡូវយើងទៅមើលបទពិសោធន៍ជាក់ស្ដែងទាំងអស់គ្នាជាមួយនឹងការផ្លាស់ប្ដូរ Sub for Sub អូខេអញ្ចឹងនេះគឺខ្ញុំមាន Channel ថ្មីមួយនេះគឺជា Channel ថ្មីតែម្ដងណា Channel ថ្មីអូខេហើយយើងអាចចូលទៅកាន់ Channel បាននេះគឺ My Channel យើងចូលទៅកាន់ My Channel គឺ YouTube account មានថា account ថ្មីតែម្ដងថ្មីសឡាងដែលមិនទាន់បាន Subscribe លើ Channel របស់ខ្ញុំមិនមែនថាខ្ញុំអាន subscribe ហើយយកមកបរៀនវិញទេគឺជា channel ថ្មី gmail ថ្មីអូខេឥឡូវយើងផ្ទៀងផ្ទាត់ទៅអស់គ្នាចំពោះ channel មួយនេះគឺមាន402 subscribe អូខេយើងអាច refresh ចាំមើលវាមានផ្លាស់ប្ដូរអត់ក្រែងលោមានមិត្តអ្នកផ្សេងគេគាត់ subscribe អូខេអត់មានទេគឺរយៈពេលហ្នឹងគឺ 4.402 អូខេឥឡូវយើងចូលទៅកាន់ channel មួយទៀតដែលមានទំហំយកមើលកន្លែងនេះទេយកមើលកន្លែងនេះណាដើម្បីបង្ហាញនៅទាំងអស់លេខនេះបើអញ្ចឹងមើលកន្លែងនេះគឺវាចេញតែកាត់ទេអញ្ចឹងយើងមើលកន្លែងនេះគឺ2628ឥឡូវយើង refresh តើវាឡើងអត់អូខេនៅដដែលអូខេតោះឥឡូវយើងធ្វើការ sub for sub ប៉ុន្តែមុននឹងធ្វើការ sub for sub ខ្ញុំសូម refresh ម្ដងទៀតជាក់ស្ដែងណារូបភាពជាក់ស្ដែងទាំងអស់គ្នាអូខេនេះគឺជា channel ថ្មីអូខេមិនតន់ sub for sub ទេឥឡូវនេះខ្ញុំមាន channel មួយពាក់ព័ន្ធនឹងហើយខ្ញុំ search ណា seek keyword ឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំ search keyword នេះគឺ Haiso designer ខ្ញុំ copy ខ្ញុំវាយក៏បាន copy ក៏បានឬក៏យើង copy វាច្រើនអ្នកដូរ sub for sub ច្រើនយក copy ឥឡូវខ្ញុំ copy តាមអូខេអញ្ចឹងឈ្មោះនេះគឺ unique តែម្ដងណា unique name អត់មានអ្នកឈ្មោះអ្នកជាន់ទេឥឡូវខ្ញុំអត់ចូលមើលទេខ្ញុំគ្រាន់តែឃើញភ្លាមចុច subscribe ភ្លាមអូខេហើយចុចរូបកណ្ដឹងឥឡូវខ្ញុំមិនចុចរូបកណ្ដឹងក៏បានសួរថាតើជាប់អត់ឥឡូវយើង refresh ឡើងវិញខ្ញុំអត់ចូលមើលទេណាខ្ញុំអត់ចូលមើលទេគឺគ្រាន់តែចំចូល search ឈ្មោះក្នុងភ្លាមខ្ញុំចុច subscribe ភ្លាមហើយក៏អត់ចុចរូបកណ្ដឹងដែរឥឡូវយើងចូលទៅមើលកន្លែងនេះតើ subscribe នឹងជាប់អត់អូខេអូខេតោះឥឡូវយើងមើលអស់គ្នាតើវាជាប់អត់អូខេ403គឺជាប់អូខេឥឡូវយើងចូលទៅមើលនៅ channel មួយហ្នឹងតើយើងបង្ហាញថា subscriber មានអត់អូខេឥឡូវយើងតើវាយលេខទៅ subscriber ឥឡូវកន្លែងនេះខ្ញុំដកចេះគឺ YouTube subscriber អូខេដល់ខ្ញុំខ្ជិលចូលទៅឆ្ងាយអូសំទោសអូខេឥឡូវវាជាប់ហើយណាខ្ញុំចូលទៅកាន់មើលកន្លែង subscriber តើឃើញម្នាក់ហ្នឹងចុច subscribe អត់អូខេតើគឺ account នឹងចុច subscribe អត់ហើយចូលទៅទាំងអស់គ្នាអធិស្ឋានផងព្រោះ internet ឌឿនលឿនយើងបន្តិចខ្ញុំសូមស្កប់បន្តិចណាបាទបន្តយើងទៅស្វែងរកតើ user មួយហ្នឹងបាន subscribe យើងពិតអត់អញ្ចឹងយើងចូលទៅកាន់មើលកន្លែងនេះ YouTube status យក beta ហ្នឹងគឺកន្លែង dashboard នេះអញ្ចឹងខ្ញុំមើលអូខេយើងមើលតើមានអ្នក subscribe នឹងអត់នេះអញ្ចឹងរយៈពេល28ថ្ងៃចុងក្រោយអត់មានអ្នក subscribe នឹងទេម៉ាស់មួយផ្លេតមិញគឺអត់មានទេទោះបីយើង refresh ហ្មងក៏អត់ឃើញដែរអូខេនេះយើង refresh អញ្ចឹង subscribe ហ្មងអត់បានទទួលមានថាអត់ឃើញឈ្មោះនឹង subscribe មកទេណាអត់ឃើញទេបាទសួស្តីតោះយើងបន្តទៀតមិញពាក់ព័ន្ធនឹងការ search នៅក្នុង channel នេះគឺ search ទៅក្នុង
còn là dương khơi phím dương subscribe phím à lấy nhâm chập đám ao channel hai so designer ní mà subscribe channel thì mà đó đôi mà bạch mờ à lấy dương mờ current cứ zero nè current underline cứ subscribe cứ zero thì mà đó cứ mình miền thế nó bay bà mà này tìm mà màn máu thì còn miền này phục channel nó còn bàn lại từ lời internet thế còn lên chẳng nhưng chập đám sợi tranh vi channel dương thừa bình. Ok, ở đây bây giờ dòng màn chú mua dương copy vi mà đây channel chú mua ấy chế Cambodia. Ok, copy hay nhóm pha lại nè chế Cambodia đây mạch vầy thế nhóm copy pha tay mà đòn nếu channel mới nắng hay dương châu tới nè. Ok, dương châu tới chạy subscribe tay mà đòn. Ok, subscribe subscription add chẳng dừng mau refresh lên channel nắng. Ok, refresh ta bị chụp on. Ok, subscribe chụp nếu như ta cứ thả còn là cho phim có subscribe chụp này nếu như ta bị phía tư tâm mơ và dân bị phía tư lưu Facebook á Facebook còn là dương khơi page dương like có cái chụp like page đây. Ok chẳng YouTube được kìa còn là cho phim cứ subscribe phim có chụp này đây mà châu mưa các bạn, à lấy những châu mưa channel này thay mặt đòn nhé channel nhau mới tiết, này là dương mưa cứ pompi pom và môi rồi mà phơi phẩm bảy, tại vì là ngon. Ok ở làng thì ở lấy những channel năng màu thưa thay mặt đòn, này cứ chia channel năng cứ đô la hí. Ok, hay em châu nó đi nhầm châu tôi mưa tại mặt đòn nữa nhầm chạy lên user đang hỏi nhầm đồng play video muối mưa hỏi nhầm khao tiệt. Ok ở à lấy dương bạn châu bán lưu video này dẹp ấy lấy bộ màn này tí đọc một tí nhầm đồ nào tí chương kế của bán đọc bằng bốn play. Ok châu nữa. Ok bạn châu bán nó play vô tại mặt đòn đó này. Ok, mình này chạy cắm. Nhưng bật ớt ai biết đai cho ra anh thế đã tập bay rồi học sắp bán này của Internet đình chút. Ok, chẳng nhạc khá là cái mơ channel dương á. Bước thó thật đâu khá nia tụi mình thầm mau mà này tì chẳng cái mơ phải tới nia cái khá là gì đó cái kha đã bay một tí phai chẳng á rồi còn mà đâu pramiti à đã pramiti ở tới nè cái pramiti chẳng á toàn về toàn đa cả đào về đào một tí được còn toàn đa đại còn phai pramiti short screen ipub click like muối click subscribe muối chạy được cần đăng bữa này mày comment thế tao dân cho tôi can ở nick cái short screen áo ấy nè cái short screen phai đào dừa này nè ở đào đó nó hay cái short screen chế cái short screen này dường ấy nè nè liệt đồ subscribe chạy nè phần màn này tì màn này tì cứ đồ màn được nè hay subscribe short screen này tiện ta dân châu mà đơ mơ phải dường bình dường refresh nát ta bị lại ngọn ta ổn ngọt cái này á lại ngọt ba lại ok chị ba nói nè ổn nè châu phim subscribe phim cho phim khá phim mấy các bạn ấy tới ao các bạn chọn subscribe cứ bị chua bay subscribe những like máu ở bàn tay tầm khăn cứ phim smart rong rồi viên kia nè kia riêng rồi subscribe cứ một pon subscribe là bốn pon màu nữa nè cứ tha vị trang được tịt nè tại vì ở nè tay tầm khăn cái lại nắng cứ phim smart rong nè tầm bên tầm màu. Ok mơ mùi ti của bạn pi ti của bạn bay ti của bạn xem sắp viên tí của bạn mình mơ các bạn có subscribe có chụp này. Ok ở lâu này chỉ nhóm ủ tiểu hoa ai chạy sẽ đánh thêm đó còn ai nơi chung ngon điện. Ok chạy sẽ đánh thì chạy sẽ đánh thêm đó nè nằm chạy chạy tiết cứ ca ăn một chạy sẽ đánh thêm đó hay dân khơi cứ subscribe là cứ mình miễn phía bắt bóng thế hay bởi riêng cho tâm mơ subscribe ta vì like mà ăn nên lại subscribe nè. Ok tu tư vì đã bây giờ subscribe thêm tổ bố nó vì ở like mà tế nè đó là bị ngay cái rồi đi vào mỗi ba ngay tôi bị chạm màu thao bị chọn subscribe nữa đi
sau bây giờ khơi chẳng pe khác nhau comment pe từ mơ ai gọi bánh gọi nhưng ai subscribe sẽ đây phụ gọi tất cả là subscribe thì nhé nếu cứ chia ở chúng nói bị xe mối đây ai chui nào nên là pe nhom mơ chẳng quay khác nhau mình pe mơ đấy cứ nhom sợi mơ tới và sân chân nào nên ở xa châu tới can chân nào và nhom mơ tràn đón cứ nhom subscribe ao tại mà đón nhé ở chân nào khác còn ở đây là mình nhóm comment ai subscribe bạn này, bây khác có comment mà vì ở đây mới bị tàu nhóm nhóm ai comment ai subscribe ai bạn thì phụ việc khó năng ở Coca YouTube đây, ok, chắc nhóm tam tam đá tay này nè ai subscribe mỗi nhóm ở trong tốt đây cho mơ bị tàu nhóm mà xa mơ bị tàu à xa comment được cái cứ nhóm cho subscribe ai có auto một tịnh mong mày có storm đi thì cứ chỉ tôi tới nhóm tay tầm mơ lại đi và sân chia nhóm khơi là một mọt cốt cứ nhóm subscribe tầm đòn ok và chạm nó vinh cứ ta dương cua mơ của mình thì tìm cho subscribe chuộp ok mình mơ có chuộp mơ có chuộp ok kha có chuộp ok bà hai nào nhé ok bye bye chị đẹp đi complete click subscribe nhá làm bài bản tuyệt ấu thamay thamay bẹp bọn YouTube bọn to tiện ok bye bye.